Dan hadirat rahimakumullah. Pada Ustaz ada beberapa pertanyaan yang Ustaz kira bagus juga Ustaz jawab nantinya. Okey, Ustaz awali dulu sebab pertanyaan nampaknya baru hanya 3 pertanyaan. Ustaz jawab dulu sebab ini ada kaitannya dengan apa yang kita akan hadapi dalam beberapa hari ini. Sebagaimana kita sama-sama maklum, hari ini hari Khamis. Okey. Sunat berpuasa bagi yang ingin berpuasa, apalagi dalam bulan Muharram. Sebab Nabi bersabda, salat yang paling afdal adalah salat malam. Salat yang paling afdal setelah salat fardu adalah salat malam. Puasa yang paling afdal setelah Ramadan adalah puasa dalam bulan Muharram. Apalagi bulan Muharram ini dipanggil dengan bulan Allah. Syahrullah, bulan Allah. Dalam kaedah bahasa Arab, sesuatu yang apabila disandarkan dengan Allah mesti mengandung makna hebat. Apa contohnya? Rasulullah, iaitu Nabi Muhammad. Hebat tak? Hebat. Karena dia utusan bukan sembarang utusan. Utusannya Allah. Rumah PM, rumah Bilal, rumah Imam. Bandingkan dengan rumah Allah. Segala sesuatu yang dikaitkan atau disandarkan pada Allah mesti membawa makna hebat dan istimewa. Kitabullah. Itu sebabnya kata Nabi, nama yang paling baik adalah Abdullah, hamba Allah. Seperti itu. Kitabullah, Baitullah, Rasulullah. Muharram pula disebut oleh Nabi Syahrullah, yaitu bulan Allah. Itu sebabnya timbul beberapa pertanyaan, antara lain. Ustaz baca dulu apa yang Ustaz terima. Ustaz, menurut sunnah bolehkah saya berpuasa sebulan cukup 30 hari di bulan Muharram? Seorang Tan Sri bertanya pada Ustaz. Seorang Tan Sri bertanya pada Ustaz. Ustaz jawab, walaupun bulan Muharram itu bulan Allah dan bulan yang paling istimewa, kita berpuasa setelah bulan Ramadan. Namun menurut sunnah Nabi SAW, sebaiknya jangan buat setiap hari. Kecuali puasa-puasa yang Nabi buat berurutan. Seperti puasa hari putih. 13, 14, 15 itu berurutan. Sebab seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Amr bin As pernah dipanggil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Wahai Abdullah, aku difahamkan bahawa setiap siang kamu berpuasa, tak pernah makan dengan keluarga. Setiap malam kamu qiyamul lail, tidak lagi bersama keluarga. Jawab Abdullah bin Amr ibn al-As, sebab saya mengharap ganjaran di akhirat, ya Rasulullah. Lalu apa kata Nabi? Mula sekarang, kamu jangan puasa, kecuali 3 hari saja dalam sebulan. Mungkin Nabi merujuk kepada hari-hari putih tadi. Tapi Abdullah bin Amr bin As menjawab, tapi saya mampu lebih dari itu, ya Rasulullah. Nabi jawab, kalau mampu, buatlah sehari puasa, 2 hari jangan. Barangkali ini isyarat Nabi, puasa Senin, Selasa Rabu jangan, Khamis puasa balik. Seolah-olah. Dijawab lagi oleh Abdullah bin As, tapi saya mampu lebih dari itu, ya Rasulullah. Kata Nabi, kalau engkau mampu lebih dari itu, puasalah selang-selang hari. Itulah puasa Nabi Daud.
Sehari puasa, sehari jangan. Sehari puasa, sehari jangan. Begitu Abdullah bin Amr bin As bertanya lagi, tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah. Apa jawab Nabi? La fadla min hadha. Tidak ada puasa yang lebih afdal dari puasa Nabi Daud. Tidak ada puasa yang lebih afdal dari puasa itu. Maknanya merujuk pada puasa Nabi Daud. Selang-selang hari. Atas dasar itu, walaupun bulan Muharram adalah bulan yang paling baik kita berpuasa, sebaiknya jangan setiap hari. Cuma Ustaz ingin mendapat pencerahan sedikit. Sebagaimana yang Ustaz dapat WhatsApp dari Indonesia, melalui kawan di sini. Hari ini bermula disebut oleh pendakwah kita di sana, pekan puasa. Pekan itu maknanya seminggu puasa. Mengapa seminggu puasa? Hari Khamis disuruh puasa. Esok 9 Muharram, Tasu'a, Jumaat. Sabtu, Ashura. Kemudian di dalam warakah tersebut, dalam posting tersebut, dia langkau ke hari Isnin. Hari Isnin suruh. Hari Isnin itu sudah 12. Lalu berikutnya setelah Senin, Selasa, Rabu, Khamis 13, 14, 15. Bukankah itu Ayyamul Bid? Jadi menurut posting itu 7 hari. Cuma dia tidak masukkan hari Ahad. Kalau Ustaz pula diminta pandangan, Ustaz akan galakkan kita puasa 8 hari. Sebab Imam Ibnul Qayyim punya pandangan, Nabi ada larang kita puasa hari Sabtu. Kecuali kata Imam Ibnul Qayyim, bila Sabtu itu dikepil dengan Ahad. Oleh sebab itu hari Ashura adalah hari 10, jadi 11-nya hari Ahad. Menurut Imam Ibnul Qayyim bagus kita kepilkan supaya kita terhindar dari larangan itu. Okey, itu satu pencerahan. Bukan suatu kemestian. Hukumnya ini hanya sunat saja. Tapi kalau tidak buat berurut-urutan, boleh bermula dari hari ini, esok, lusa, dan seterusnya, sampai berakhirnya hari-hari putih. Semuanya 8 hari. 7 hari juga boleh. Wallahu a'lam. Nah, timbul pertanyaan lagi. Pak Ustaz, nama saya Azrul. Saya mahu mendapat pencerahan Ustaz tentang puasa Ashura. Adakah disarankan kita lebih baik berpuasa 3 hari atau 2 hari, Ustaz? 3 hari atau 2 hari puasa Ashura? Semua kita tahu sejarah puasa Ashura. Nabi SAW menemui orang-orang Yahudi Madinah puasa hari Ashura. Lalu kata Nabi, kami lebih berhak daripada kamu untuk puasa hari Ashura. Lalu Nabi pun suruh para sahabat berpuasa Ashura. Cuma Nabi pernah membuat statement atau kenyataan, kalau aku masih lagi hidup next year, tahun depan, aku akan berpuasa hari yang ke-9. Hari yang ke-9. Alasan Nabi, supaya jangan sama puasa kita dengan puasa Yahudi yang hanya khas 10 sahaja. Untuk membezakannya, kita puasa hari 9. Nah, untuk tahun 2020 ini, kalau hari ini 8 Muharram, esok 9 Tasu'a.
baru lusanya Sabtu itu Asyura. Hanya saja sebahagian ulama menganjurkan. Ini tidak datang dari hadis Nabi. Yang datang dari hadis Nabi supaya kita awali dengan 9 kemudian 10. Tapi ini pandangan fuqaha ulama fiqh mengatakan ada baiknya buat 3 hari, iaitu 9, 10 dan 11. Ini sesuai dengan pandangan tadi Imam Ibnul Qayyim, apalagi Asyura itu jatuh pada hari Sabtu, bagus dikepilkan dengan hari Ahad. Jadi 8 hari semuanya. Kalau yang ingin puasa terus-menerus, tak ada masalah. Itu ada alasan. Pertanyaan terakhir melalui WhatsApp. Pak Ustaz, saya ingin tanya mengenai larangan puasa sunat pada hari Sabtu. Ada hadis yang melarang walaupun puasa Tasu'a atau Asyura. Mohon pencerahan, jazakallah. Hadirin dan hadirat, memang ada hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang puasa pada hari Sabtu. Melarang puasa pada hari Sabtu kecuali puasa itu puasa wajib. Memang ada. Memang ada. Sehingga dengan demikian mereka yang berpandukan dengan hadis itu, mereka tidak puasa Asyura. Sebab Asyura hukumnya sunat. Tapi kita kena ingat juga, kita boleh berpandukan hadis, tapi kita juga ada ulama fiqh yang mengeluarkan hukum hakam. Ulama fiqh berpendapat boleh hukum kita berpuasa pada hari Sabtu, walaupun puasa itu puasa sunat, tapi puasa sunat yang ada arahan dari Nabi yang sangat besar ganjarannya. Puasa Arafah, puasa Asyura, dan lain-lain. Apatah lagi tadi kita dah sebut, seperti Nabi pernah juga melarang, jangan puasa hari Jumaat sahaja, kecuali bila dikepilkan dengan sehari sebelumnya atau sehari sesudahnya. Begitu juga ulama fiqh juga ada yang berpendapat larangan tersebut, walaupun disebut dalam hadis kecuali puasa wajib, sama ada Ramadan atau puasa qada, maka tidak menjadi masalah. Ini pandangan. Terhadap fiqh ini, masalah khilaf itu biasa. Jadi dalam hal ini, terserah kita nak ikut yang mana satu. Tapi Ustaz, kalau ditanya secara peribadi, Ustaz cenderung sebagaimana pendapat ulama fiqh, boleh hukumnya. Sebab kita kena halusi makna tersebut. Ustaz buat contoh. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Tiada i'tikaf kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Hadis riwayat Imam Bukhari. Tidak ada i'tikaf kecuali pada 3 masjid. Tapi semua mazhab yang 4 ini mengatakan boleh i'tikaf selain 3 masjid itu. Hanya saja hadis itu memberi suatu amaran atau suatu penjelasan i'tikaf yang paling afdal adalah pada 3 masjid itu. Tidak bermakna di masjid-masjid lain tidak sah awak i'tikaf. Malah Imam Asy-Syafi'i berpendapat, walaupun kita i'tikaf itu bukan masjid yang ada Jumaat, di surau juga boleh, asalkan tempat itu dikhaskan untuk salat berjamaah. Ini sebagai contoh. Ustaz cenderung pendapat dengan Mufti Arab Saudi, Syekh bin Baz Allahyarham, beliau mengartikan tiada i'tikaf kecuali 3 masjid,
itu hanya menyangkut afdaliyah. Tidak ada yang lebih afdal. Bukan tidak sah untuk lakukan iktikaf di masjid-masjid yang lain. Tapi ada pula yang berpendapat, kalau begitu, begitu. Kita kena ingat, memahami hadis ada dua cara. Ada tekstual dan ada kontekstual. Ada teks dan ada konteks. Wallahu a'lam. Kita berbalik kepada pertanyaan berdasarkan Facebook kita pada petang pagi ini. Yang pertama, safar otai safar, Ustaz. Jamak suri tak perlu zikir lepas salat kan? Fasal waktunya singkat. Begitukah, Ustaz? Okey. Bagus pertanyaan safar otai safar. Jamak dalam salat maknanya menghimpunkan salat pada satu waktu. Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak. Kita tidak bercakap tentang qasar. Qasar memendekkan. Tapi jamak maknanya menghimpunkan. Jamaah maknanya menghimpunkan. Itu sebabnya masjid yang besar dipanggil Al-Jami'. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, Al-Jami'ah itu universiti. Itu sebabnya bila berkumpul suami isteri namanya jima'. Itu sebabnya bila mengumpul dua salat namanya jama'. Untuk pengetahuan kita hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, jama' ada dua jenis. Pertama namanya jama' hakiki. Jama' yang sebenar-benar jama' hakiki. Yang kedua namanya jama' suri. Jama' suri. Ustaz jelaskan satu demi satu. Jama' hakiki maknanya jama' yang sebenar-benar jama'. Jama' hakiki ini terbagi dua pula. Ada jama' taqdim, ada jama' ta'khir. Zuhur, Asar dijamakkan. Asar dibuat pada waktu zuhur. Selesai zuhur, lalu buat asar pada waktu zuhur, namanya jama' taqdim. Tapi bila kita tangguhkan zuhur kita, kita buat pada waktu asar, namanya jama' ta'khir. Kita akhirkan. Begitu juga Maghrib, Isyak. Itu namanya jama' hakiki. Nah, yang ditanya ni jama' suri. Suri diambil dari kata suratun. Suratun itu picture, gambar. Picture, gambar. Jadi apa maksudnya jama' suri, Ustaz? Menghimpunkan dua salat hanya dalam gambarannya saja. Tapi bukan hakiki. Caranya, atas sebab-sebab tertentu, kita combinekan zuhur dan asar sudah dekat masuk waktu asar. Kalau asar umpamanya sebagai contoh 4.30, 4.30. Kita buat 4.20. 4.20 tinggal 10 minit lagi azan asar. Pada waktu itulah kita buat zuhur, 4 rakaat, buat asar 4 rakaat, 4 minit, 4 minit umpamanya. Tinggal 1 minit, 2 minit lalu azan asar. Ini dipanggil dengan jama' suri. Gambarannya macam jama' tapi bukan jama' hakiki. Maaf, Ustaz ulang, maaf, ada kesilapan dalam penjelasan Ustaz. Ada kesilapan dalam penjelasan Ustaz tadi. Ustaz baru teringat. Kita lakukan salat zuhur pada penghujung masanya.
3.40. Kita buat umpamanya jam 4.25. 4.25. Salat zuhur. Masih ada waktu zuhur. Masih ada waktu zuhur. Selesai waktu zuhur, kedengaran azan. Kedengaran azan. Masuk asar. Selesai azan, kita pun buat salat asar pada awal waktu. Ini bukan jamak hakiki. Ini namanya jamak suri. Picture. Gambaran salat. Habis zuhur 4 rakaat. Tak lama kemudian sambung pula 4 rakaat berikutnya untuk asar. Masing-masing waktu. Cuma zuhur pada akhir waktunya. Asar pada awal waktunya. Begitu juga kita lakukan kalau isyak umpamanya jam 8.40 minit. 8.40 minit. Lalu kita buat maghrib 8.35. 8.35. Masih ada maghrib 5 minit. 5 minit. Kita buat salat maghrib. Tak lama kemudian kedengaran azan masuk waktu. Kita pun salat isyak 4 rakaat pada awal waktu. Ini yang pernah berlaku. Ini pernah berlaku. Abdullah ibnu Abbas pernah memberi khutbah, memberi pidato, memberi tazkirah, memberi ceramah. Habis asar, ceramah beliau berlarut-larut karena banyak yang tidak disampaikan. Masuk waktu maghrib, terus lagi ceramah. Para sahabat mula bising. Abdullah ibnu Abbas ni tak tahu ke sekarang dah waktu maghrib? Dan dah habis lagi. Rupanya Abdullah ibnu Mas'ud, Abdullah ibnu Abbas tahu komen tersebut. Lalu apa kata beliau? Aku lebih tahu dari kamu sunnah Nabi. Sunnah Nabi, aku lebih tahu daripada kamu. Maknanya, apa yang Abdullah ibnu Mas'ud tahu itu, Nabi pernah perkenalkan kepada beliau tentang adanya jamak suri. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah suruh istrinya Maimunah. Maimunah ini di antaranya selalu datang istihadah. Istihadah maknanya darah penyakit. Bukan haid, darah penyakit. Dan menyulitkan beliau. Andai kata salat itu dilakukan berasingan. Lalu Nabi anjurkan, lakukan saja zuhur pada akhir waktunya, kemudian kamu sambung dengan asar. Itu di antara dalil-dalil jamak suri. Jamak hakiki tidak. Memang jamak, betul-betul jamak, karena dua salat dilakukan pada satu waktu. Sama ada waktu pertama, jamak takdim, atau jamak takhir pada waktu yang kedua. Jamak suri, gambarannya macam jamak, tapi ia dilakukan pada masa atau waktu masing-masing. Gambarannya, suri dari kata surah. Nah, pertanyaan Otai Safar Otai Safar. Kalau begitu, Ustaz jamak suri,
tak perlulah kita wirid panjang-panjang. Memang tak perlu. Tak perlu sebab dia macam satu salat. Dua yang dikombinkan. Mudah-mudahan dapat difahami. Ustaz, Judija, soalannya Ustaz, macam mana ya kita hendak membezakan riwayat Israiliyat dengan riwayat yang sebenar? Hadirin dan hadirat, bila tidak berlandaskan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka besar kemungkinan kisah-kisah tentang nabi-nabi terdahulu itu adalah Israiliyat. Sebab sebagaimana kita sama-sama maklum, sebelum kita punya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi kita, nabi terakhir, banyak nabi-nabi terdahulu. Kata Imam Ibn Katsir, jumlah rasul sebenarnya ada 315. 315. Yang wajib kita ketahui 25 saja. Sebagaimana kita semua hafal. Mengapa 25? Kita dah belajar. Karena hanya 25 itu saja disebut dalam Al-Quran. Cuma kata Imam Ibn Katsir meriwayatkan dari 315 itu 10 saja yang bukan Bani Israel. Dari 315 hanya 10 yang bukan bangsa Bani Israel. Maknanya 305 Bani Israel. Cuma panduan dalam masalah Israiliyat. Kita tidak boleh tolak Israiliyat begitu saja. Terhadap Israiliyat ada 3 sikap kita. Bila ia bersesuaian dengan Al-Quran, terima. Kalau ia tidak bersesuaian dengan Islam, dengan Al-Quran, tolak. Bila ia sesuatu yang tidak pasti. Tidak pasti. Kisah Israiliyat ini kita tidak pasti. Benar atau tidak. Kita disuruh tawakuf. Tawakuf maknanya berdiam diri. Salahkan jangan, benarkan juga jangan. Itu makna tawakuf. Serahkan pada Allah. Bila bersesuaian, terima. Bila bercanggah, tolak. Bila kita ragu-ragu, tawakuf. Itu sebabnya Ustaz cenderung dalam menafsirkan Quran, Ustaz dahulukan biasanya tafsir Ibn Katsir dahulu. Sebab komen para mufassir, para ulama, bahawa tafsir Ibn Katsir lah tafsir yang paling selamat daripada Israiliyat. Wallahu a'lam. Itu berdasarkan pembacaan Ustaz. Satu lagi, Judija. Assalamualaikum Ustaz. Bolehkah kita baca kitab Injil dan Taurat? Boleh, tapi dengan syarat. Ustaz belajar juga sebagai pendakwah. Dulu kami setelah selesai universiti, diajar juga tentang Taurat. Karena kita akan berdakwah. Yang kita belajar itu bukanlah, iaitu poin demi poin penyelewengan-penyelewengan yang ada di dalam Taurat, dalam Injil, untuk kita dedahkan dalam ceramah. Sebab prinsip kami, oleh pensyarah dulu, dipesan, andai kata anda tidak mampu mengislamkan orang kafir, terutama Nasrani, kalau di Indonesia, paling kurang kamu buat dia jadi ragu terhadap Injil.
dan membuat ragu terhadap Injil, mestilah kita tahu tentang Injil sedikit sebanyak. Ustaz lebih cenderung kita sebagai orang awam jangan baca. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah lihat Umar ibn Khattab membaca lembaran Taurat. Umar baca. Umar boleh baca. Beliau tidak ummi. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rampas lembaran Taurat dari tangan Umar. Sambil berkata, apa sabda Nabi? Ya Umar, aku lihat engkau begitu terpesona membaca Taurat, sedangkan aku berada di tengah-tengah kamu. Wallahi, Nabi bersumpah, wallahi, andai kata Musa hari ini hidup, dia tetap akan ikut ajaranku. Ustaz ulang sekali lagi. Rasulullah ingatkan Umar ibn Khattab. Padahal Umar itu orang yang tafaqquh fid din, orang yang faham agama. Dirampas oleh Rasulullah sambil berkata, engkau begitu terpesona membaca Taurat sedangkan aku ada di tengah-tengah kamu. Wallahi, andai kata Musa yang kepadanya Taurat diturunkan hari ini hidup, dia tetap akan ikut ajaranku. Kamu pula aku ada di tengah-tengah, kamu terpesona. Itu. Itu dalilnya Ustaz kurang galakkan kita membaca kitab Taurat ke Injil ke, andai kata akidah kita tidak begitu kuat. Ummu Atifah. Assalamualaikum Ustaz. Ustaz ada menyebut tentang wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah supaya tidak tersesat. Namun pada ayat 17 surat Al-Kahfi yang bermaksud barang siapa diberi petunjuk, maka dialah yang mendapat petunjuk. Dan barang siapa yang disesatkan, maka kamu tidak akan mendapat seorang pun pemimpin yang dapat memberi petunjuk kepadanya. Mohon Ustaz beri pencerahan. Terima kasih. Ustaz juga sudah tafsir surah Al-Kahfi. Cuma dicetak di Johor, banyak beredar di sana. Percetakan itu edarkan sendiri dan Ustaz tidak bawa ke sini. Tapi Ustaz sudah buat dah, siap untuk buat edisi sendiri. Lebih lengkap lagi. Nanti boleh baca. Cuma untuk jawaban Ummu Atifah. Memanglah yang memberi hidayah dan menyesatkan itu adalah Allah. Kita dah belajar dah. Rukun iman yang keenam iaitu iman pada takdir. Nah, hari Ahad nanti, jam 10.30, kita akan belajar tentang hidayah dan dalalah. Hidayah dan petunjuk. Hidayah, petunjuk, dan dalalah kesesatan. Ringkasnya macam ini. Yang berkuasa memberi hidayah dan petunjuk adalah Allah. Juga Allah yang berkuasa memberi kesesatan. Kita dah belajar minggu lalu. Bila Allah SWT sesatkan manusia, tentu ada sebabnya. Tentu ada sebabnya. Yang menyesatkannya adalah Allah. Tapi ada sebabnya. Diberi akal tak mau fikir. Diberi akal tak mau belajar. Diturunkan Quran tidak mau dijadikan petunjuk. Dibaca saja. Tafsirnya tak dipahami. Diutus Nabi Muhammad untuk membimbing macam mana cara beribadat. Suka buat bid'ah.
bila orang ikut sunnah Nabi diperli dan perlekeh. Layak tak orang macam itu disesatkan oleh Allah? Jangan salahkan Allah. Akal diberi. Quran diturunkan untuk jadi petunjuk. Nabi Muhammad untuk dijadikan role model. Lalu dia abaikan. Itu sebabnya Allah selalu menggunakan di dalam Al-Quranul Karim istilah. Bukan Allah yang menzalimi mereka, tapi merekalah sebenarnya yang telah menzalimi diri mereka sendiri. Bukan Allah yang telah menyesatkan mereka, tapi merekalah sebenarnya dengan sikap mereka telah menyesatkan diri mereka sendiri. Nabi dah sebut, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Tidak diikuti dengan baik. Dia lebih ta'assub pada tuan guru, dia lebih ta'assub dengan pandangan orang ramai ke tepi Al-Quran. Nah, itu dia penyebabnya. Mudah-mudahan dapat difahami. Kita ingat satu saja nama Allah. 2, 3 nama Allah pun dah cukup dah. Allah Maha Adil. Al-Adilu. Allah Maha Bijaksana. Al-Hakimu. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maha Pengampun, Al-Ghafur. Allah Subhanahu Wa Taala bila menyesatkan seseorang bukan saja-saja hendak sesatkan orang itu. Allah Maha Adil. Karena orang itu tidak mau berpandukan Quran, tidak mau berpandukan hadis Nabi, tak mau gunakan akal yang waras. Adil tak bila orang itu disesatkan oleh Allah? Apa makna adil? Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Oleh sebab itu bagi kita, audiens yang rajin, para pemirsa yang rajin, belajar, Allah yang Maha Adil, insya-Allah akan menepati janji. Sebagaimana ayat 69 surat Al-Ankabut, ayat terakhir. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Siapa yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, pasti kami akan tunjuk mereka jalan-jalan kami itu. Janji Allah akan memberi hidayah dengan syarat apa? Bila bersungguh-sungguh. Bila malas, lalu dapat kesesatan, siapa yang perlu dipersalahkan? Sila renung. Okey, second last. Rahim Asy'ari. Rahim Asy'ari. Assalamualaikum Ustaz. Adakah benar Allah ciptakan Nur Muhammad terlebih dahulu dan pencipta daripada mencipta Nabi Adam? Sekian, jazakallah. Okey. Kisah tentang Nur Muhammad ini beredar dengan begitu luas dalam masyarakat kita. Khasnya mereka pengamal-pengamal tarikat. Kitab Akidah Al-Islamiyah, Said Sabiq. Beliau menyebut dalam kitabnya Al-Aqidatul Islamiyah, Akidah Islam. Segala riwayat tentang Nur Muhammad tidak ada satu pun yang sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua itu bukan hadis yang sahih. Hanya rekaan-rekaan saja. Sampai-sampai tentang Nur Muhammad dicipta lebih dahulu daripada Nabi Adam. Coba dengar hadis Nabi yang sahih. Kullukum min Adam wa Adam bin Turab. Hadis sahih. Kamu semua berasal daripada Adam dan Adam dicipta daripada tanah. Ayat 5 surat Al-Hajj. Ya ayuhan nas, in kuntum fi raibin minal ba'ts fa inna khalaqnakum min turab, thumma min nutfatin, thumma min 'alaqatin, thumma min mudghah. Sekalian manusia, sekiranya kamu
ragu-ragu akan adanya hari berbangkit, ketahuilah olehmu bahwa kamu berasal daripada tanah. Berasal dari tanah. Dia merujuk pada siapa? Adam. Kemudian barulah keturunanmu berasal dari sperma, mani, kemudian menjadi segumpal darah, kemudian segumpal daging. Kami letakkan janin itu di dalam rahim ibumu. Ini yang sahih. Nabi tidak pernah sebut kullukum min Adam wa Adam min nuri Muhammad. Kamu semua berasal dari Adam dan Adam berasal daripada Nur Muhammad. Tak ada. Tak ada itu. Tapi yang ada, kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu berasal dari Adam dan Adam berasal daripada tanah. Jadi Ustaz cenderung pada pendapat ulama akidah Said Sabiq dalam kitabnya Akidah Islamiyah. Semua riwayat tentang Nur Muhammad tidak ada yang sahih. Tolong abaikan. Terakhir, Nurmah Ja'far. Assalamualaikum Ustaz. Jamak suri tidak terikat untuk orang yang bermusafir saja kah, Ustaz? Yes. Terima kasih Nurmah. Ustaz tadi tidak sebut. Student kita yang belajar di Kanada, belajar di mana-mana tempat, selalu bertanya, Ustaz, kami masuk kuliah, kadang-kadang begitu masuk, kami tak ada masa untuk salat setiap waktu pada masanya. Cuma kadang-kadang bila berakhir tu, tak lama kemudian dah masuk waktu berikutnya. Kepada mereka Ustaz pesan, buat jamak suri. Buatlah salat zuhurmu pada penghujung waktu zuhur dan lakukan salat asar pada waktu awal surat asar. Begitu juga maghrib dan isyak. Dia bukan sempena musafir sahaja. Dia bukan sempena musafir sahaja. Coba tengok tadi apa yang dilakukan oleh Abdullah ibnu Abbas. Beliau berceramah habis asar, sudah dekat-dekat masuk isyak. Lalu ditegur. Abdullah ibnu Abbas macam tak tahu saja sunnah Nabi. Sunnah Nabi memang betul lah, salat pada awal waktu. Tapi pada ketika-ketika tertentu, kita boleh. Apa kata Abdullah ibnu Abbas? Aku lebih tahu dari kamu tentang sunnah Nabi. Begitu juga terhadap jemaah kita yang meeting. Kadang-kadang meeting itu sangat. Walaupun meeting, musyawarat, jangan tinggalkan salat. Walaupun dengan buat jamak suri. Ustaz harap para jemaah sekalian jangan sebagaimana sikap setengah jamaah masjid. Sikap macam mana Ustaz? Ustaz pernah sampaikan perkara ini lebih kurang tahun 90 yang lalu. Kita baca, kita tahu sunnah Nabi, kita pun sampaikan di satu kawasan di Malaysia. Tak usah sebutlah negeri mana. Setelah Ustaz bagi jamak itu kepada dua, hakiki dan suri, lalu setelah selesai, pengurusinya, imamnya, yang mempersilakan Ustaz tadi berceramah, buat kata penutup. Jemaah sekalian, hari ini kita telah dengar satu perkara baru. Diharap segala perkara-perkara baru tak payah ikutlah. Allahu Akbar. Ustaz baru sampaikan dengan dalil-dalil tertentu. Ini Pak Imam lagi. Karena kurang tahu sunnah, karena kurang baca, dia kira setiap perkara baru itu semua tak betul. Dia bukan lihat hujahnya. Ini contoh. Tak perlulah Ustaz sebut tempatnya di mana. Mudah-mudahan
imam tersebut dengar ceramah ini. Ustaz tak sebut apa-apalah. Sebenarnya perasaan Ustaz ketika itu, inilah contoh orang yang mengira mentang-mentang jadi imam dia tahu segala-galanya. No. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Esok insya-Allah kita jumpa dengan 2 subjek atau 2 masa, jam 8 dan satu lagi jam 10. Insya-Allah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.